Cher ministre de l'Éducation, on sait tous que la compétence, c'est pas votre fort. Ce qui est valable pour tous les autres membres de votre gouvernement, d'ailleurs. Rapel ki ti arive Dokter Maurice Curé kan ti ena enn tifi ki dan lafami du patient zéro. Ki manier ti pe, inn finn trakas sa bann zanfan Dokter Maurice Curé la, alor ki zot ti bien kapav ferm sa lekol la, ferm tou lekol avan. Rapel bien ki ti arive. Nou, nou rapel, avan fer lockdown, avan dir ferme, ki ti pe arive, kisannla ki'nn atann dimoun rantre dan pei, tousala. Nou konn tou sa bann zistwar la. Me mo rapel zot, ti'nn ariv sa zistwar kot ti ena malerezman enn paran, enn zanfan, ki ti parante a patient zéro, ki ti dan Dokter Maurice Curé, ki kalite apre ti bizin al fer contact tracing pou al kone tou sa bann zanfan la, kisannla ki'nn gagn korona, ki pa'nn gagn korona la, zot inn flank sa bann zafer la, enn gro traka. Be la ki'nn arive zordi la, inn gagn enn dimoun ki finn confirm inn gagn Covid dan lanatir. Eski pa pe fer lockdown? Ok, pa pe fer lockdown. Non, pou atann dimoun mor avan fer lockdown la. Ok? Pou atann dimoun mor avan fer lockdown. Sa se le modus operandi du gouvernement, sa. Apre lamor, latizann. Anou rapel ki an fevriye, parey, lopozision ti dir Jagutpal, ferm zafer la, lockdown. Our systems work, our protocols work. Ay la ki'nn arive to protokol. Inn gagn 10 mor. La, zot pe refer mem betiz. Pa pe met lockdown, pa pe nanye. Me omwin ferm lekol la, matlo. Ki sa kout zot ferm lekol la enn semenn? Nou gete ki arive, zot fer zot contact tracing pandan enn semenn. Omwin pa al fatig sa bann zanfan lekol la. Pa fou bann paran traka. Pran zot responsabilite, madam laminis. Pran ou responsabilite, madam laminis. Ankor madam laminis, non? Mo espere pa'nn sanze antretan la. E pran ou responsabilite. Ferm lekol la. Montre ki ou ena enn ti minimum de zizot ki ou kapav, kouma dir, pran bann bon desizion. Se pa tou paran, zordi tou paran pe per pou avoy zot zanfan lekol la. Mo sir tou paran pou dakor ar mwa. Mo ti kouzinn pe per pou al lekol. So bann zanfan dan so klas pe per pou al lekol. Ankor, dan mem rezion kot inn gagn sa tou la. Alor, vous autres, pran ou responsabilite. Sov sa bann zanfan la. Ankor ena bann zanfan ki plis a risk ki dot parski bann la ena lasm. Zot plis per. Ki sa pou kout zot ferm lekol la enn semenn? Apre, si pa gagn nanye, korek, reouver. Donk vwala, mo fer enn pli long live ki sa. Ok, mo espere lezotorite kapav pran le mezir avek boukou de responsabilite. Pa fer kouma inn fer dernie fwa. Nou fini kone zot iresponsab mem, non? I don't have much hope ki zot pou ekout sa mesaz la, me mo pas mesaz la kanmem. Demin mo va dir, me mo ti dir, parey kouma dernie fwa, mo ti dir, pa'nn ekoute, inn gagn mor. Ki pou fer? Ale, vous autres, bon kouraz, e tou bann lezot dimoun ki finn rat sa video ki mo ti fer avan la, ki mo ti dir ki mo'nn aste enn gran refrizerater ek enn gran freezer. Ena, mo panse, mwin de 10 zour de sela, mo ti fer sa video la. E mo ti dir zot, kapav, zafer la pe vini, avek bann zafer ki nou'nn tande, be, zafer la inn vini. Zafer la inn vini. Malerezman. Parski ena bann dimoun ki inkonpetan o pouvwar e ki zot pa kas latet ar nou, zot. Apre, bel, bel konferans de pres, bel, bel, kouma dir, kolmat fwit, zot pou kolmat fwit. Ok, apre, zot pou al fer lanket pou gete kot informasion inn fwite, se pa ki zistwar, kouma zot pe fer lot fwa la dan plas. Ayo, vous autres. Pran zot prekosion, rekoumans met zot mask, rekoumans servi zot legan, rekoumans servi spray, whatever, kouma se sa? Le mot ne me vient pas. Sa mem, dezinfektan, whatever. Donk, vwala. Fer tou bann prekosion dizaz, met zot mask. E pa met mask latwal la, hein? Zafer la pe vinn serye la. Mask latwal la, zis pou fer zoli, zis pou pa gagn kontravansion sa. Met bann mask KN95. Ena an stok la, inn resi gagn stok. Tou, boukou dimoun pe vande, e mo pe aste bann mask demin deza, mwa. Mo pe resi gagn mask la, 70 roupi. Le mask avek filtre. E mo pe pran, mo pe fer enn ti stok. Donk, fer sa osi parey zot osi. E sey al, selman si mo dir sa, zot tou bann dimoun, zot tou pou al ansam. Sey al sipermarse dan bann ler kot pena boukou dimoun. E bann ki ena loto ki kapav al aswar, al aswar zot. Bann ki pena loto ki oblize al dan lazourne, be, al dan lazourne zot. Bann ki ena loto, pa al dan lazourne, al aswar, les bann dimoun ki pena loto al dan lazourne. Konn organiz zot. E enn dimoun pe dir mwa la, aster la, mo gagn traka bann zanfan lekol. Samem mo dir, Kunal, komansman, se sa le bi de sa mesaz la, se te dir bann dimoun, dir minis, fer enn apel a la minis, e dir li omwin, ferm lekol la, ferm lekol la enn semenn, nou gete pozision dan pei, si li bizin reouver ou pa apre. Sa pa pou kout nanye sa. Pa pe dir ou aret lekonomi, pa pe dir ou lockdown, kwaki pa ti pou mal si ti lockdown, omwin nou safe, nou lockdown enn semenn. Nou get pozision, les, gete kouma li inportan, mo pe dir sa, aster o pie leve la, gete kouma li inportan si nou fer enn lockdown la. Nou fer enn lockdown deswit la, nou al fer contact tracing. Tou dimoun res kot zot, fer contact tracing, fini blok tou sa bann dimoun ki potentially positive la. Fini blok zot. Apre reouver. Tandik, pa fer lockdown, sa bann dimoun ki potentially positive la, zot pe marse dan lanatir. Dan 7 zour pou kone si pa zot malad. Dan 14 zour, dan sertin ka ki nou pou kone si pa zot malad. Dan sa 14 zour la, zot pe marse, zot pe infekte lezot dimoun. Me zot, se pa enn zafer bet ki mo pe dir la, se enn zafer mari make sense sa. Si zot anvi nou koz lor sa zistwar ki pa make sense ki inn arive zordi la, sa osi nou kapav koze. Ki manier, twa to negatif, to rantre, to bizin fer 14 zour karantenn. Twa to pozitif, to fer zis 8 zour. Kot sorti sa lozik la? Mo pa konpran, mo pa trouv okenn sans lozik ladan. Sirtou ke ti ena enn lartik o debi di korona ki mo ti trouve, ki ti enn papie ki ti pibliye par bann siantifik, par bann dokter dan Wuhan, ki ti fer bann tes, ki ti fer bann etid, e bann la ti trouve ki sa res 37 zour. Nou bizin verifie sa linformasion la, la, hein. Mo pa pe dir zot li koumsa, nou bizin rerod sa lartik la, me mo rapel sa sif 37 la, ki kan enn pasian infekte, sa res 37 zour li. Donk, mo ti trouv sa, mo ti lir sa o debi de la pandemi, mo pa kone si done la inn sanze ankor, this needs to be verified. Me mo rapel sa sif 37 la bien. Alor, ki manier apre 8 zour, zafer la inn pozitif, zafer la inn ti pozitif komansman, apre 8 zour, negatif, zot larg dimoun la? Zot pena inpe lozik osi? Apre zot pou dir mwa protokol. Our protocols work. Ta, Jagutpal, rann enn servis. Si to pa konn fer travay la bien, kas enn poz. Ok? Les dimoun resign. Les dimoun konpetan fer travay la. Donk, vwala. E bonn sware, bon kouraz, repran tou zot prekosion dizaz e stay safe, everybody. Ok? Pa bliye stok inpe lanouritir, just in case ena lockdown. Ciao.